Muškarac koji ima strasti, primarno ima strasti prema ženama i prema automobilima. I to je povezano, ne dolazi jedno bez drugog. Jesi sad shvatila zašto? Sad je sinula, joj, zato mene izbjegavaju, jeve. Ali čekaj da ti pomognem do kraja, da ti pomognem. I to ti je zato najbolji test. Kad ti prilazi neki frajer, u biti danas frajeri ne prilaze. Kad prilaziš nekom frajeru, znači kad dođeš do njega, sjedneš za stol, ti si šta ima, si za pivu, i onda ga pitaš, aj reci malo, nemoj ga pitati za sebe. Nemoj ga pitati da li ti se ja sviđam. Ne, onda sraće, laže bez veze. Nego pitaj ga, a šta voziš ti? I onda kad krene, znači imaš ovi što nemaju strasti prema on, meni ti uopće nije bitno. Znači, on sve što govori o svom autu, isto to misli o tebi. Meni uopće nije bitno kako izgleda, samo da me dobro služi i da puno ne troši. To su oni frajeri, onaj najgori, kad kaže, meni auto nije meni ti auto je samo od točke A do točke B. Znači, djevojke, cure moje, bježte od toga, jebote, taj što ide od točke A do točke B, taj nikad neće doći do točke G. Nikad, nema šanse, riješi ga se odmah.